juga yang punya kawasan dari Kratenan Menden, tim jajaran monitoring baik dari Koramil baik dari Polsek yang sudah bergabung menjadi satu tim. Terima kasih sudah klik video ini ya, tapi jangan lupa ya klik tombol subscribe dan nyalakan loncengnya ya, karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe kalian support channel saya ini untuk upload hampir setiap hari ya. Sekali lagi ya, jangan lupa klik tombol subscribe dan nyalakan loncengnya karena subscribe itu gratis. Dompengnya capek guys, guys capek guys. Diganti sowan guys. 24 PK ya mas? 25. 25? Waduh, udah siji mas? Iya. Tenan pora. Ini ada nomor-nomor. Mana mas? Ndi lah? Gak ada San, itu. Oh, ada nomornya. Sama aja 26 PK. 26 PK, 24 PK. 1115 ini loh mas. 1115. Ini loh nomornya. Berarti sama ya? Sama. Cuma beda merek ya? Beda merek. Ini apa mereknya mas? Hah? Mereknya apa yang ini? Sowan. Ini pating. ini Sowan. pakare dompeng ini mas. Pakainya dompeng, kalau gubuknya nggak bisa. Ini kan dicopok ya terus. Kuwi kena. Di hotel-hotel guys ini guys. Di hotel-hotel. Ini karepe piye? Barang kok dandani mas dirusak itu. Dipaluni guys. Ditutuki ra genah ngene. Diganti geleno mobil lah itu. Ini geleno PS ya, PS 100 gitu. Nah. Ini masih ditutuki guys ini. Guys. Juragannya keluar sendiri. Turun tangan. Turun tangan. Weh. Lah kok koyo kodok. Panas. Bar digrendol yo. Nah, langsung selesai guys tuh. Juragannya medun manut. Ndek mau ditutuk ora kena dicoplok sepine iki kena guys. More dadi siji kuwi iso balekno apa ora iki kok. Kita dhewe siji. Apa nih? More. Nah, angger turah hebati ya? 10. 10 loh. Kira olas, kene 10. Iki cocok ora ya iki? 10. Ora ki keren. Iki rasa. Cocok, Mak. Urung kena oli kok. Gak apa-apa seret. Ngono kena oli kan aman deh. Daripada lodok. Ora kuningane. Gocak lek kene urung enek urung olah bodi ya ngene. Maksudnya njaluk. Kira kira kuningane. Businge. Iki tetep njaluk. Lem businge ganti. Sing ki enak sing kene ora enak. Apa? Kuningan kok. Kayak kuningan. Yo, kuningan. Yang habis dari Jogja oleh-olehnya mana, Mas? Di rumah, Mas. Di rumah. Fotonya ceplok Mas, ditakoki. Kok ngisor, guys? Nek radio perkae, nek tak perkae ku gak beli. Iso. Itu gak cocok. Ora cocok. Iku sepinan ku gak. Iki asik iki nonton iki sepinan iki. Sing kuwi gak. Gak usah ganti lah. Kira-kira kan nyoplok. Itu tuh nyoplok kanan. Itu kok sepinan. Nah, kayak kena obat. Ini udah sepelan kok. Kalau dikumbah do selang dene. Enak lah yo. Kira aku bahasa solar. Di selang. Iku solar. Ada menteng. Ku sabun nek weh. Ini harus ya? Golekno apa iki? Sip. Kan oli kalau kumbah. Borongnya bayar ya.
belum ya. Kalau cerobol setrukane kan ngono. Iya, ben Setruk. iki strukane iki. Utane. Selagi disetruk kowe kaya goblek. Ini disetruk kaya goblek. Kok kewet cilik. Ayo nek janjane cilik. Udah piye. Tangan di mangan. Tangan lu. Foto boleh. Cocok. Beras cetak. Jadi kok tang agak nrimo. Sini secara kan ya. Secara Aku tanggung loh. Nah. Iki stok. Nah, timpak napa pisan? Terus ya. Iki malah timbak pisan. Kemana? Coba kabel. Tuh kene lek. Pol. Oh, iki kok betul no. Kok? Yo kok rono goblok. Ya iki ono. Yo dhewe kan di masjid anten masjid. Nah. Nih, dia. Apa? Anu. Kira-kira kayak gitu sih. Kunci 10 ya. Kunci rek lo. Ini mau masak itu. Dapat semua kon eh? Kiriman kau ada. Kira-kira apa? Duduk di sini. Pakai ini kan. Iya deh. Oh, pakset. Dikerok iki lek. Ya, masih tak sakane lho, kerok kan. Ya. Ya kena. Iki gendol ora iki? Ini kan iso. Ini kerok. Monggo, Pak. Ya. Ini yo moy. Ini boleh sapa? Nama nih. Boleh sapa? Orang tuh boleh sapa? Oh, Ya kita pilih itu. Itu kan boleh. Gaman kowe iso sing landep yo kena. Itu mau rodok gede dicoplosin lho. Kok gedeng kok gampang kok. Yo gampang nek benakno. Gampang wae nek bodhi mene kok bingung eh. Apa? Hotspot ya, setel dhewe. Oh, spot ini. Nah, tuku sik. Aku haus kok. Loh, kan aku ning ndi ning kene? Aku adil. Asli lho ya. Tulis ulang. Asli. Kurang apa? Kali angin. Mana kan macar ya? Iya. Udah lah.
Bisa nih ini. Bisa. Balik kan oh. Nak kene omahe kono kok. Jawan. Ribet opo aja nih. Oh. Terus. Hop. Jadi tadi gigi stop. Ini namanya terus ta. Strum. Nah, gue kayak ada lomba nah. Ini tiga sesi ini, gue ada lomba. Di setruk ya. Nah, gue kayak ada lomba aja deh. Wah, puter apa gue lihat itu. Setruk nah. Tiga saya kira toy. Master dompeng guys, guys. Putaran sembedakno. Master dompeng nek kebuta malah ra iso wonge. Lho, bocahe. Wah, gaya disotek. Wah, gue viral deh. Tutup ya. Nek sama enak sing butuh anu hubungi siapa Mas? Nomornya Mas, silahkan Mas. Kalau ada yang bengkel Di bawah ini. di bawah ini, di bawah ini ya. Nanti disertakan ya. Tutup ya. Foto baik iki. Iki asistene iki. Telaga nih, telaga. Setelah sekian lama akhirnya desainnya tumbang juga. Ini di servis. Aslinya cek gelem berjuang. Dia gelem berjuang tapi Dia menyerah. Karena tidak dihargai perjuangannya. Bedino tak cat, tapi sing bales Gusti Allah. Sing bales sing kuwasa gitu. Bedino tak cat, tapi sing bales sing kuwasa. Nek gue bensin kan resik. puasa ya. Mana buat? Dia semangat. Semangat, aku selalu semangat. Ya, disewaki